Si bod ti'n neud pwdin gellig sbeislyd, a ti'n gallu defnyddio pers fan hyn, yn dwi ti, ond ti'n iws afal. Na, wel, mae dy fi pers fan hyn. Afal sgyn ni. Afal sgyn ni fan hyn, reit. Nes i goginio hon neithwr yn barod, a o dim gellig gyda fi. Reit. Felly gallu iwso fale neu gellig? Neu, neges? I fod yn hollol onest, gallech chi ddefnyddio plums, gallech chi ddefnyddio nectarines, unrhyw beth, mwyar hyd yn oed, yr un dill yw e. Reit, oce. Ond mae fe neis amser yma'r flwyddyn, mae gellig mor neis, a mae nhw'n cwcan mor ffein mewn cacen, mewn pwdin a bethach fel yna. Petai ni'n gall, a bach o gyngor i bawb, prynwch tin. Wedyn mae wastod gellig gyda chi, maen nhw'n ffantastig. Ti'n modd rai tin? Ie, maen nhw'n cadw. Ond mae'n un cadw'n blwyddyn nôl, a maen nhw'n gret. A mae'n dechrau wedyn, amser chi moyn wneud rhywbeth special. Ond mae gyda ni y gellig ffres yma, maen nhw yn ei tymor fel fale wrth gwrs yn dechrau dod erbyn hyn. Ac wedyn mae'n neis i gael rhywbeth gwahanol i wneud gyda nhw. So, na gyd fi wedi wneud fan hyn yw pilo yr gellig a'i cwarteri nhw. Lot o wahanol fathau, a dwi'n mynd i gwaniaeth beth ych chi'n defnyddio. So, fi wedi paratoi'r hynna, ond fel wedes i, afal sydd gyda chi, a mae'n bosib i ddefnyddio'r hynna. So, mlaen â ni, bowlen fawr, hawdd wneud e mewn peiriant, ond fi'n teimlo bod lot fwy o olchi lan i chi erbyn bod ar ffysydd o mas y fe cyn y blaen. Felly, yn sef fi'n neud rhywbeth cloi, fi'n defnyddio rhywbeth, a mae'r rhain mor rhad, maen nhw'n dan 20 pint, felly mae'n gret i gadw i wneud rhywbeth. A maen nhw'n rhwydd iawn i olchi. Odyn, fi'n teimlo bod yn lot rhwyddach. Felly, mlaen â ni, mae siwgr gyda fi mewn rhywle, 120 o siwgr brown. Nawr, mae hwn yn neud rhyw fath o toffi. So mae gyda ni 2 lot o'r siwgr brown, un ar gyfer y toffi, un ar gyfer yr gacen. A ni'n mynd i ychwanegu menyn, felly mewn ar menyn. A yn yr un ffordd ag arfer, ni'n mynd i gyfuno rhain gyda'i gilydd. Ond os ych chi'n defnyddio peiriant yr stand mixer, llwch chi'n neud y cyfan yn un, twydwch nhw gyd mewn, yr holl beth, y llath, yr blawd, y space. Ond, gan bod fi'n defnyddio hwn, fi jyst yn mynd i ddechrau... A fiwiog. Ie, mae'n just defnyddio... Achos bod e'n siwgr brown, mae eisiau cadw fynd yn bach yn hirach, fel bod e'n hifennu ac fel bod e'r siwgr na i gyd yn mynd mewn i'r menyn. Na i ddim gormod o ffys fan hyn achos y sŵn. A fe a fi mlaen nawr at llwybren. So, ie, ni'n siŵr bod e'n ddigon fluffy cyn dechrau ychwanegu popeth arall. Wedyn, ni'n ddod i 2 wy. Fi wastad yn torri fe mewn i bowlen fach yn gynta, lle bod plisgyn yn mynd mewn. Felly dyna rheina, a cyfuno rheina. Dyn nhw ddim yn cyfuno'n dda. So fi'n dysgu'r plant, fi'n gweud yw'r wyau a'r menyn ddim yn ffrindiau mawr, achos yr braster sy'n nhw ddim yn hoffi cymysgu'n dda iawn. A wedyn, ymlaen at y space, so fi'n mynd i ddefnyddio bach o sinsir. Os na chi'n hoff o sinsir, pidwch a ddefnyddio fe. Defnyddiwch rhywbeth arall, enghraifft cinnamon neu space cymysg. Mae bach o space cymysg gyda fi fyna. A mae'r rhain yn mynd yn gret gyda y blaseiddiau hydrefol yma. Ie, dim bob dim dechrau troi'n hydrefol yna ar y bach. Odi, wel, dim mor nid mor araf. Yn go gloi nawr, byddwn ni mewn i popeth hydrefol. A fi'n cadw wrth y pwmpen am tymu bach. A hwnna'n mynd i fod mis nesaf. Ie, ti'n gwybod hwnna ar y ffordd, dwt? Neu ar y ffordd yn bendant. Be ti di roi mewn yna nawr? Pwdwr codi. Ni'n ychwanegu ffrwythau eitha trwm, felly mae eisiau bach o boost arno fe, felly fi'n cyfuno hwnna mewn i'r blawd yn gynta, a wedyn mewn i'r gymysgedd fan hyn. A wedyn, amser fi'n cyrraedd y stage yma nawr, fi yn edrych i weld beth sydd gyda fi ar ôl, neu cerwch trwy'ch list ar y seit chi, jyst i wneud siŵr bod popeth gyda chi, mae mor hawdd weithiau, so mae rhestr hir gyda chi i adael pethach mas. Felly fan hyn, mae gyda fi, fan hyn, llath, tua 100 ml o lath. Reit. A mae mewn, a mae hwnna yn neud e'n hyfryd ac yn llaeth. A mae hwnna wedyn yn mynd mewn i din. Nawr fi yn neud e fel rhyw fath o tray bake fan hyn. Felly, tin dwi bach falle'n fwy na'r tin arferol i brownies. Felly fi'n defnyddio'r un flat mawr yma fan hyn. A fi jyst yn mynd i arllwys hwnna mewn. Mae'n fwy o bwdin na cacen, felly fi'n i weini fe allan o'r tin. Felly dwi ddim yn mynd i uro'r tin yn yma'n cynta. Mae gen i'r cyfan mas, dyma ni. Si wastio ddim yn y gwys. Na. Ti'n enjoyo llyfr bowlen flynyddoedd yn ôl? Dwi dal i neisio. Ti dal? Wyt ti? A gwestiwn gwirio, di. Sa gwastraff yn ti. A ni'n mynd i fasgaru hwnna mas. Gyda'r teclynnau i gyd, oes y peren sy'n troed, mae hwnna beth fwy o lannas, dydi. A wedyn ni'n mynd i osod y ffrwyth mewn. So, llwch chi'n neud patrwn pert neu rhywbeth fwy random. Dodyn nhw mewn fel yna. Dyna ni. A wedyn dyma le mae'n mynd yn ddiddorol. Mae dy fi 300 ml o ddŵr berwedig. Mae hwn newydd o mas o'r tegil. A fi'n mynd i arllwys e dros tua 180 gram o siwgr brown. Sy'n braidd yn od, fi'n gwybod.
Ni'n trysto ti? Wel, ie, ni'n dweud, os ti'n neud o, diolch yn oed i fi, de. Nes mae'r plant yn unan yn gweld fi'n neud hyn, a maen nhw wedi tyfu lan erbyn hyn, maen nhw'n edrych, o diwna mynd i weithio. Ond mae yn. A nawr mae eisiau arllwys hwn yn araf bach. Rhaid ti fod gofroi. Fi'n arllwysau ar y ffrwyth. Os chi'n dod i fe mewn i'r gymysgedd, mae'n gwneud twll yn y gymysgedd. Ie, ie. So chi'n defnyddio yr ffrwyth. Mae'n neud rhyw wynaf felly newydd yn di ar ben y gacen. Hwna i'r ffwrn wedyn, Delisa? Hwna i'r ffwrn am ryw hanner awr, a fi'n gwybod bod yna lot fyna. So chi'n dod i fe yn y ffwrn, ar ôl hanner awr i 40 munud, mae'n troi mas fel hyn. Mae'r cacen yn dod i'r top, a o dano, os chi'n gallu gweld, mae'r caramel a'r syrup. Hyfryd. O, lyflu, mae'n neis. Mae'n asgoffa i dolyg. Dwi'n gwybod i ddweud dolyg, dwi'n wedi. Mae'n asgoffa i dolyg.